Ui, koj kais tsis Nyob tus txiv txaj tsev, nyob cov tus txiv txaj rau hauv, peb ho kaum caw sis tim tas tias muaj dab tsi dua peb mam tham tias tus coj tus no peb sawv daws, peb sawv daws ho mov. Los ib mus. Saib tias yus tuaj tas tias tom qab no hais tias nws tuaj mus nws thooj cas, nws tuaj mus lom niam lom txiv lom hlub lom mov, nws tuaj muaj nws cov txaj ces nws muaj nws tus txiv hais lus. Tib vam hauv paus cab ne cas koj hais rau nws Nyob pem toj xwb, tseg tus toj. Muaj ib txi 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 tsis tau los. Ntsia pem tsev twg. Pem los.